Ya! Bon, demat d'an holl. Skrivet eo. Priz ar vugale, priz ar yaouankiz. Ur priz. Dilenn unan gwelloc'h eget ar re all. Ne ran forzh. Den ebet ne ra forzh. Ar pezh a gont e wirionez, e gwirionez, eo ur ger all a grog gant P ivez. Plijadur. Plijadur o lenn, plijadur o skrivañ, plijadur o reskemm etre paotred ha merc'hed, etre kozh ha yaouank, etre tud dedennet gant un tem ha lod gant unan all. Reiñ ur priz ne oa nemet un doare da c'houlenn diganeoc'h. Ha plijadur ho peus bet? E-pad 20 vloaz, e-pad 20 vloaz zo eo bet graet evel-se a-drugarez da nebeut tud evel Fanny. Gant ma vo trugarekaet, gant ma voc'h trugarekaet. Yann-Fañch. Setu ur gerig evit al lennerien yaouank. Laouen-tre ez on o c'hortoz, o c'houzout hoc'h eus lennet levrioù, ha levrioù brezhonek a zo gwelloc'h c'hoazh. Ha ma levr, Daoulagad ar Werc'hez, marteze a-walc'h. Kentañ tra a fell din lavarout deoc'h eo trugarez. Rak un enor eo bezañ lennet, hag un enor brasoc'h c'hoazh bezañ lennet gant tud yaouank. Gant ma kendalc'hoc'h da lenn a-hed ho puhez. Ar frankiz eo lenn. Dre lenn e reer anaoudegezh gant an dianav, gant bedoù all, gant tudennoù all, gant 1100 doare da soñjal ha da vevañ. Dre lenn e c'heller ijinañ evel-just, met deskiñ degemer an dud na gomprener ket d'ar c'hentañ sell ivez. Ur yezh zo graet evit bout komzet evel-just, met skrivañ ha lenn a zo ur mod all da zougen pri d'hor yezh karet, ar brezhoneg. Emichañs e pegoc'h en ho pluenn un deiz bennak evit kenlodañ gant ar re all ar pezh a zo a-bouez evidoc'h. Ha bras-tre e vo ma flijadur o lenn ho levr d'am zro. Trugarez deoc'h ha vakañsoù mat. Mat.